Былыргы дьылым былдьаһыктаах барыман мындаатыгар, урукку дьылым охсуһуулаах улаҕа өттүгэр Орто туруу дойду 35 биис ууһа уол буолуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, икки тахтаахха иһиллэ илигинэ, Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт, Аан Айда диэн ананан айыллан охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, Орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Үс саҕа үөскээн үөдүйэн үс биис уустара үөгүлэһэ сонньооннор аан алдьархайа манна буолла, күннэрэ тахсыбата, күөнүн оргуйда, орто туруу дойду. Киэбэ кэлиитэ кэлбэйдьийбит, эрэй элбии илиинэ эйэнэн кэпсэтиэххэ, тупсута тэрийиэххэ дэһэн. Үөһээҥҥи, алларааҥҥы, үрдүк баһылыгынан дьылҕа тойону Чыҥыс Хааны, Одун Хаан оҥоруута дуо дэтэннэр олохтообуттара эбитэ үһү. Килбиэннээх бэрдиҥ, үөһэ дойду үтүөтүн, үөрэхтээх бастыҥын, сээркээн сэһэн оҕонньору олохтообуттар эбитэ үһү. Кэҥкили хара тыа аайы сүүрэр атахтааҕы тиниттиннэр диэннэр, баай байанай оҥороннор олохтообуттар эбитэ үһү. Үс киис тириитэ өлүргэлээх, үрүҥ аар тойон оҕонньорго, ааттаах үтүө адьыҥа сиэр хотунуттан 9 ый хонугун толорбокко эрэ ийэтин иһиттэн таларыйа түһээт, чачыгыраччы күлэн уол оҕо төрөөбүт. Ньиирэй оҕо барахсан ньиккэрчи таабытынан алдьархайдаах аартык усту ат буолан бытыччахтаата. Үс сиринэн бөкчөгөр, бөҕөлкөөн эмээхсин эмээхсин бигээмэйдии-бигээмэхтии, биһи кырыатын ыллыы-туой ыралыы олорбут үһү. Иэдээниигим, кууданыгым, таһылыгым, хаһыйдыбат эттэһэнэн, хаалыҥ чай куннаһан, тостубат уҥуохтанан, тохтобот хаһаннанан, үөһэнэн алларанан, үтөнүһү мөкүнүһү үөҕэлэстии онньотон, иһилигим, таһылыгым. Үс саха дьону үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саха дьону төрөтөргө төлкөлөммүт, саха саарын тойону Сабайбай Хотуну сандал маҥан дойдуга олохтообуттар эбитэ үһү. Ол күнтэн уоҕурдаах уол оҕо сүрүн түүлээх ох оҥорон, кыыс оҕо сүрүн кыптый оҥорон аҕам дьахтар ахтар ыйыыта буолбут. Нэлэгэлдьин иэйэхсит сахалыы саҥаран саймыһыппытынан барда. Уруй-айхал, уруй мичил, чэһи-доо, чэһил бараан, эдэр дьахтар эдьэн иэйэхситин эҕэрдэтин эттим. На Рыһыйнаас кыһыл чэһи-доо чэһил бараан, уһун туус куһулу туттуум уруй-айхал эттим. Олоҥхо буолан баран онно суох буолуо дуо, аҕыйах хонугунан айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уохтаах, күнү көҕөччүөрэ аттаах, күн дьөрүнэ бухатыыр биэс былас биэкэй бииллэннэ, алта былас дарыйа сарыннанна, суулаабыт тиит курдук сотолонно, хастаабыт тиит курдук харыланна, уол оҕо уһук туйгуна бухатыыр киһи буулаҕа бэрдэ буолла. Аҕай тириитэ хаалтыын хабарҕатыгар хам эрэммит, алта хос тимир килиэ куйахтаах, аҕыс бэчээтинэй холобурдаах киһи амаан дьамаанайҕанан аппаҥнатан баран ыпсыта суоҕунан ымах-ымах гынна, халлаан доргуйуоҕунан хара тыа саба сатарыаҕынан саҥа саҥаран сатарыппытынан барда. Арыдьаалы алаатыгар эмэ туомуһуй, ырҕаһыттан тэһиннэ хайыыхаан аймахтарыһын, аҕалара буолбуһут, Саха саарын тыыныгылаах сыбайбайхыт ньэлээх, күн дьүрүнэ баҕатыыр убайдаах, тууналыганнаах ньуурдаах, тыйаарма куобарахсыны үстээҕит төбүллэспит үөкэнниирим оҕотун, ньыгы-ньыгыйахпын ньыкырдыырым оҕотун, сымаанньыга сырыттын сылаамыахтыам да диэмин кэбилиэ-кэбилиэ кэллим эбээт. Биэрдэргит далыаҕым, биэрбэтэргит далыаҕым. Ону истэн баран орто дойду оҕото күүстээх-уохтаах, көнө көҕөччөр аттаах, күн дьөрүнү бухатыыр абааһы уолугар хохуоска биэрэн үөннээх тылынан үөҕэн имиттэ: «Дьэ, боо, дьэ, боо, Буор сиирэй буурҕалдьы сото ханна хаайах хара түкүн хараҥа буруйгар итиннэрэ уураммын искин тырыгым. Кэриэс тылгын кэпсии тардый.